Eyalama boŋun kotoma agwelanar kaŋin. Kwana ilosi akonye kede iyemuto. Eŋarenok lu Teso ŋes ebubakinos aanyun epone lo da icorere ituŋa kotoma epone lo aitosom ikapun lu eremokino kesi luka Parish Development Model. Eŋarenok lu da ejaas lem irimutos aiboisio nu egelegela ko Teso ŋes ejaasi iriamunonos kede eŋarenok lu district na imorat LC5s kede RDCs, ana icoro kesi epone lo da indabon ebe edolit ikapun lu osodete emedaikin ituŋa kwape ebalar apugan. Ido idules nu iyemuto lu ŋes eyaunit Francis Ochen. Eŋarenok luko Teso kesi emorikikinos kanu aitukugoŋ eisomai lo eprogram lo apugan lo ejenara kwape Parish Development Model, PDM. Eŋarenok kesi pac erimoritos district ana lu egelegela anatar Teso kere, ido da opotu inerata ka aisisianikin ituŋa nu ibusanikit aswam. Musa Francis Ecweru, eminista lo cici lo irotin ka alusu korai da lebuekit ituŋa lu obuku lu Amuria kairabet nako Uganda, ŋesi abala ebe eroŋo ecanit ejai Teso noi. Otoma ican o Uganda kere, Karamoja kwana iŋaren kede ican o Uganda kere. Kopana ineroni, euta kopana Ikoromojoit icapetorete ŋemenyami. Otupai ni Bukedi, Imugwero, Iteso luo Pallisa, kede Iteso luo Tororo, kede Ijapadola, ŋesi lu iyareit kede ican. Obuni do Teso, do Teso noi noi, Katakwi kede Amuria kede Kapelebyong. Bwa minista na cici na eyait nu icorin Hellen Adoa Abeku ilip lu idinin alomar aicor ituŋa akiro nu kamara kede eprogram lo. Arai mon los aitiŋ ituŋa lu edini, imakio, ireverends, ifathers, ipastan, ituŋa ŋun lu epolokitos edini, ŋes ejaas kede ituŋa ŋini sabiti, ŋes ebeit aisisianakin ejok, sodi isiriamuna ŋini kanyet omoski. So, inyo abalar eoŋ ebe ilimari bakoro ituŋa naarai lolo ebunit eprogram lo parishes work, parish level, mere ibore bo district arai bo tibe otem. So, itakine project lo, ane ejaasi luce kwi, lem sek ajaasi, naarai lo ebeit aitutuor iŋarenok. Arem Iteso napa kolo iboro lu abeit agwelanar. Naarai kopana eparish model, inera noi noi nua production, production, iboro nyo ikorio na ipit. Ibore na aret Iteso, nes esokoni. Eririat Iteso kede iboro, torianyuni bon ba asali iboro nen. Koloŋ etegeun eparish model abunere, opone ijukar okwap nu ejaas ituŋa, aŋol eparish elimonokinete ebe imilion 17, imilion 17. Lolo moi ilosi aboŋor nu ejaas ituŋa lu okwap, da alimoni imilionin 7. Akoto eoŋ ailipes MPs, omon kede ke councillors, kesepes adum nadodio. Ejai eipudi lo apugan ne ejai program lo apedor itiaibinor. Do kwana nu elipit eoŋ ne ejai lu esoma lu apugan. Otupata i guidelines lu itolomut apugan. Si ilotota aijaja toibo bice isirigin. Idumunete jani, ikamunete jani. Irwan apu. Ejai apugan ite bala, nepe ejai kesi ŋul lu eberete lolokini programs lu. Bala ese kosi buba gologolo programs aikona, aitepedonori. Nese ebalare ebe opukokis ituŋa akiro. Kanuka TV East, Francis Ochen, ko district kalo Katakwi. Osodi adieket naka LC1 kotoma ocalo loko Yudaya ojai oitela lo Kumel, o district alo Ŋora, opolokinit Ejakait Enos Oonyu, ŋes apeda inyakakin aberu akituk ke aare nu abakai da bon ba kokwaar okilenike. Ido idules nu iyemuto lu ŋes eyaunit Tolbert Edait. LC1 lo Yudaya Enos Oonyu ŋes etoronarit noi Moses Okamule lo ewosat aberu ke Debora Nanaki. Kobala ipu imusagon noi etemonokis kesi imoriatos akoko amuŋun okalia kede apalunit ekal. Arwana nepo dilalemu sabuni na itemonokin akiro nu ikamunara kede Ejakait Okamule, orai bere nuce ŋun. No ikamanara ŋesi kati nasodit, ŋesi nabutor be kiŋoko akaulo na asesiebeo na aituk, natupakini bobo ŋesi akoko na obu ŋesi okoku aibaren, luo oponi odolot okooti toni awenere ŋesi. Aboŋun bobo, obu bobo takan be, obu bobo ŋesi okoko aete, na oponi bobo itiŋere ŋesi, toni natacia ŋesi aete ŋin. So lolo bobo ŋesi ebutor akeberu nanaki Debra, office ke chairman LC1, areporting abe obu ŋesi osurite idwe, osodi ademar idwe aete kede itaok, lu da abu ŋesi ijaikite idwe anu kwape kes einer. Aŋurian ka ŋesi ekiloit amun adema aineŋo, aituk, aiteŋ kede itaok. Yena autaut eoŋ odit, eŋerit idwe da, tama ŋaŋad polisi da, tama polisi, mam mete nu epedori, teregegiar etwan iloite, etwan lo akegogoŋ bala ŋes epolo. Nera nu eyarit sana kere. Akoto ŋa ateker aiŋaraino, ŋa ainyakakin, ŋes ainyakakin eoŋ akaiteŋ kede iketaok, apedo ŋa ajaun kede ikadwe, opone ka kwape ijaun aso. Do da alilio ne ejai etwan lo. Aanyu bo atama ŋa isukunyikin idwe toma asioman, abala elimonon idwe, ebe oraunos inyamurene, elot akasanin oreria ituŋa, ecokok. To me, otoma okisil, akaŋata da Ejakait Okamule, akokwaar itaok keda aete. Eni do bu ŋes ijaikite ikedwe, sodi do ŋes bala akokwaar, ti ŋes akokwaar. Apede ka office lo chairman LC1, ainyakun ibaren ŋun, akanin ke ainyakakin eji ikedwe, osodi koentete aanyun bon ebe ibuikini so ŋesi acamun amukian ikoku yen obu ŋesi itipipilit inomite kede ebel. Ateŋ na ŋes ayaŋaritai. Na kokwarit ije kede ikekoku. Arai eutata ŋo keda ateŋ na enaita ŋoi, epolik ekoku da yen. Ilonyolony akwan kere mam ajeni be ekokoutai arai bo aibelemutere kaparar je lokonen. Abu eoŋ da ejau kopa ene. Tona auri kwana, akadaki bo je ba kokwari bobo. Ibucarit. Ido ikinyom ŋul mam eoŋ epepeut. Otoma aswamisinei ka. Mam aka aswamisinei iciakitos ne akoko nepecepe da. Emaido kolo lo ebaŋa da, abu toto ka emikeŋ aibaŋ emaido, abu tale orieŋ emaido aibaŋa. Be akiro na akoko erono, do epone lo esubutor lo esapata ikekinyom lu akoko. Mam do eoŋ arokut ayenun. Arai ber okut ya nejai kolo ateker atoke. Abu Moses Okamule da elopet, kobilakin akonyen nu adieket, acamun adiakaret ke. Inaca jo ainakin idwe ŋun nyani, aicoreta, katoto keseda. Ebo. Ikamutos ŋai, iyoŋo. Oboŋosi kwana ai, ateker. Ebo. Odaun. Lipit ŋes Okamule bon ebe. Inyakaki ŋesi idwe ŋul aketeŋ kede itaok. Idarata. Idwe lu kwape ikecebore nabu jo inak. Aloso ŋa inyakakin. Iyalama. Olare jale iyalam bala elo erai do nake iyalamikini ŋesi. Kanua TV East, Tolbert Edait, ocala lo Yudaya, Kumel, otem Mukura ko Ŋora District. Eyalama Tolbert Edait kanu eripota ŋon kwana erekisi nuko lesomauna kotoma paran nalolo. Olap Omodokok ŋol 5, okaru 2003, erioŋet lo aŋaleu akwap kere WHO, nesi abu kolim ebe adaun adeka na akwamakit ituŋa, eyeŋ loaronon. Aras ŋun kolo esomona kotoma paran nalolo, kwana lomas bera gwelanar, dona boŋun neyatakin kedi yem towok.